Ha upéngo he'i chupe una vez ña néna ahase mba'e nendive ahí Chabela pe kápe ña Silvia porque Jaha chéngo ndacheproblema roinvita ko'ẽrõ jaha jeýta además jaha chupe. Ha upéi ojeprepara hikuái oprepara la ijaviõakuerami ha. Ña Silvia ko oikopaite la elemento-kuéra completoite ha nde ha oho hikuái. Nde ha ohomi hikuái. Ha no pe ke oivi pe ka'aguýpe oho pe ka'aguy hikuái oprepara la ojo'o la cebo'i ko'ápe ama la misma kana heta oha la kana. Heta oha. Oho hikuái. Oprepara la matulami. Amoite guyratĩ otro lado ojyýma hi'ã. Ha oguapy ojekoloka umi mejor lugar olehi hikuái ha oguapy ña Silveia ojepepa porã ha pe méno pe tres metrohápe ichugui amo otro lado umi ojekoloka ña néna la iñamíga la oho hendive. Ojokete ndéve upe ka'i. Ojokete upéva tu Opoi og̃uahẽ oñesirve ojogueúma peteĩ feo ha peteĩ opepe ou pe añave. Oikutúma oĩ. Oikutu itakýma oĩ. Ha'éma nde continua oikutu. Ombojo'a jo'a avei. Ojokuae pendéva ha pe Ñanena. oguapy upépe mamo piko ipyjehypa oguereko heta ñati'ũ ni ndopikái oĩnte. Ah, ndokaruiete ñanena ndoipi. Hẽ. Ha upéi he'i chupe ojepichanuga la gran siete mba'épe che la che peteĩ mba'éicha pinde la continua oikutu ha la misma canalla eko ha la ag̃ui ñaẽ oñondive ha la ha la che ndaikutúi ni ndopikái oĩnte che he'i chupe. Oĩ oiko la persona ipiakarúva ha oĩ la. Hẽ. Ha oĩ ha'e upépe katu he'i chupe ña Silveia ha mba'éicha oikutúta ndéko oiméne ndejapóra nde prueba la eju hag̃ua ichupe. Nde prueba he'i. Hẽ. Ha mba'eichagua prueba che ndaikuaái che la prueba jajapo ha la jajo. Ha mba'éicha piko nde che áma ajúta pekápe ejapo'ỹ nde prueba che. Ndéko la pekápe ejúta hína pe dos, tres hora ante eñembo'e a 27 creo ndiopáre oguývo cada 15 minutos. San Rafael-pe. Ha emoñeno la ne ména emboi Pío vera. Ha emoñeno pe tupápe ovayva mbytetévo. Ha ejagarra la ijaparáto emoñembo'y pe mbytetépe, Miguel ndetépe oñe'ã ichupe. La ika'eñíto. La ifloripongová. Emoñembo'y mbytetépe. Mbytetépe. Ha upéi de golpe epoi chugui ichupe. Ehova peteĩ. No, epoi chugui de golpe ja ojaparórõ a la izquierda la ijaparáto, a la izquierda la okarúta ichupe. Ha oja... Ápe opoi a la izquierda opoi a la. Eh, opoi a la ipinta. Ha ojaparórõ la ijaparáto a la derecha, a la derecha la okarúta ichupe. Claro, a la derecha okarúta ichupe. Ha Omaña ña Silveria, ñana kuña ñanena he'i chupe nde ña Silveria ha la upeichahái opyta pe mbytetépe ndojapavói mavove otro lado la ijapaáto piko mba'e la ajapo ãi. Ha upéicha piko nde tovatavygueñíma ajúta ko'águi epereína tiempo. Otra cosa.